Remove around 61 pallets yesterday. Then some pallets are can't remove till now. ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯪꯉ ꯂꯣꯠꯄꯁꯤꯡꯁꯦ ꯃꯣꯏꯅ torch light ꯀꯥꯞꯄꯒ ꯊꯤꯔ ꯊꯤꯔꯒ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯖꯒꯥꯁꯤꯡꯁꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯗꯥꯏꯔꯦꯛ ꯗꯥꯏꯔꯦꯛ ꯑꯗꯨꯝ ꯀꯥꯞꯁꯟꯕꯅꯦꯕ꯫ Hello NNC viewers khan, aji la khobor shuru agete moi biswas apni khan sob manu bhal kuri ase koina. Bia napai bi moi ajakali news khobor dibo para nai, apni khan lote punchai dibo para nai. Moi olop travel kura karne apni khan ke khobor dibole punchai dibo para nai. Hoilebi moi biswas ase, aji para moi aro news tu hoishile apni khan ke daily punchai thakibo. Aji la first khobor hoishile Manipur te bishi mahina para chuli ahi thaka ethnic violence juntu hoishile abi khotom nohoina ase. Etu la opor ekta bishi dangor khulasa hoi ase. Etu hoishile NIA, National Investigation Agency, tahan para hoishile koi ase, etu violence laga piche te Myanmar based, Bangladesh based militant outfits khan la hath ase koina tahan para hoishile koi ase ki Manipur te enika violence continue rakhibole karne etu militant outfits khan para India te thaka, specially Manipur te thaka militant outfits khan lote mili na tahan la leaders khan lote kotha kurna etu violence tu jari rakhibole karne tahan ekta conspiracy chulaishe koi ase. Juntu tu hoishile ethnic groups khan la majot te jhamela kuribo, ena kurna Government of India la against te war kuribo, enika laga tahan para plan kura ase ena koi ase. Tahan para etu kinika jani paisile, ketia tahan la ekjon manu naam koishe koile Seiminlun Gante koina koi ase, tai ke arrest kurishe. Etu piche tai lote huda hudi kura time te tahan etu conspiracy la opor te jani pa laga enika statement di ase enika koi ase. Yate etu exactly tahan para etu hi hoishe enika bi koa nohoi, hoilebi etu arrest kura piche te enika jani pai ase enika koi ase. Yate Gante tu hoishile NIA khan para etu joint operation kurina tai ke dhora piche te tai ke further interrogation karne New Delhi lui jaise enika koi ase. Etu laga opor te NIA para age te etu bi koina thakishe ki Myanmar te thaka based organizations khan tu hoishile tahan security forces khan lote enika war kurabole karne local manu khan ke, workers khan ke recruit kuri ase na, especially etu ethnic violence laga faida uthai na. Etu tu NIA khan para koa tu hoishile etu bahar laga militant outfits khan tu hoishile etu yate laga militant outfits khan lote mili na enika war plan kuri ase koi ase. Etu ekla nohoi na North East laga dusra active etu terrorist outfit tahan tu ena koi ase, tahan para bi weapons khan bishi dina etu tahan ke juntu para tahan arms, ammunitions khan kinibo parishe. Ena kurina etu violence tu hoishile aro dangor dangor kuri di ase enika koi ase. Remove around 61 pallets yesterday. Then some pallets are can't remove till now. Duita Meitei students khan ke etu para morai dia piche, tahan la picture viral hua piche te students community para bishi protest kurishe. Etu te security forces khan, including police khan para koi thakishe ki tahan students khan ke khedabole karne bishi minimum force use kurishe na. Etu te ena bi khobor pai thakishe ki tear gases khan fire kurishe students khan la opor te, police khan para etu pellet guns khan bi fire kurishe na. Etu te ena khobor ase ki ekta 21 years laga chukra Uttam Soibam koina koi ase, tai tu hoishile etu pellet guli lagi na tai bishi bia aro jokhom hoina ketia Rapid Action Force khan para tahan la opor te enika fire kurishe, tai ke Raj Medicity te treatment loi ase koi ase. Etu te doctor para koa la hisab te tai la gao para 61 pellets etu tak te remove kurishe na koi ase. Doctor para tu hoishile koi ase ki aro bi pellets tai la gao te bachi na ase, juntu tu hoishile tahan etia aste aste remove kuri ase enika koi ase. Pellets koishile apni khan sai ase, etu ke pellets koi thake, etu tu hoishile etu ekta notun hatiyar koina kobo pare, juntu tu hoishile bishi painful ase aro bishi ekta irritating ase, aro juntu tu hoishile manu ke mora tu namorai de, hoilebi bishi dukh de koina koi ase. Etu bi apni khan ke janai di ase. Dimapur te police khan para kidnappers khan la hath para ekjon manu ke rescue kurishe na koi ase. Etu manu tu hoishile Dimapur New Market area laga GB ase na koi ase. Naam koishile Abdul Qayyum Talukdar koina koi ase. Etu kinika hoishe koile 29 September la din te rati 8:50 PM nishina te Sovima Police Station la personnels khan tu hoishile tahan checking kuri thakishe koi ase, Singrijan, Selaophe etu area te. Etu time ekta Maruti Alto car silver color laga number plate nathakina ahise koi ase. Etu te rokhai na etu te checking kurina huda hudi kura time te bhitor te, gari bhitor te charjon manu buhi thakishe koi ase. Etu te tahan la identity card dekhabi na tahan ke koa time te, huda hudi kura time te tahan para tinjon tu hoishile moikhan tu NSCN-IM laga ase enika koishe koi ase. Etu te ekjon tu hoishile etu Abdul Qayyum Talukdar thakishe koi ase. Fourth person tu kun manu tu hoishile kidnap hoina thakishe. Etu te spot te huda hudi kura time te Abdul Qayyum Talukdar para koi dishe koi ase ki tai tu hoishile jabardasti tahan para kidnap kura la ase. Tai ke Hotel Teja Fort osor para ena kurina etu gari te tai ke lui ja tha ase enika koa piche te etia police khan para duijon manu tu hoishile dhuri loishe koi ase. Hoilebi ekjon tu hoishile etu andhara laga faida uthai na tai polai jaishe koi ase. Kun manu polai jaishe tai la naam tu hoishile Captain Ahor Tangkhul koina koi ase. Aro etia etu victim tu hoishile tai ke rescue kurila piche tai la family manu khan lote New Market Business Owners khan la association khan la presence te di dishe eneka koi ase. Etia tusa duijon dhuri lua manu tu hoishile, ekjon tu hoishile Kansung village la, Tuli subdivision la ase koi ase. Kun manu tu hoishile etia Rongmei Colony Burma Camp te thaki ase. Aro ekjon tu hoishile Khugoto village, Zunheboto district la ase koi ase. Kun manu tu hoishile Fourth Mile area Agri Expo osor te thaki na koi ase. Tai jun tu hoishile relevant section laga under te Dimapur police khan pra case register kurina tai jun ke dhuri loishe eneka koi ase. Etia etu kidnapping la opor te Dimapur District Gaonbura Association, Gaonbura New Market Ward 19 khan pra etu la opor te condemn kuri ase. Aru koi ase eneka illegal activities khan, eneka kidnapping, manu khan ke dhamki dia, eneka tu hoishile moikhan la society te jaga nathakibole eneka koi ase. Etu te etu miscreants khan tu hoishile thik pra immediately tahan la opor te sajai dibole eneka koi ase. Aru police khan pra eneka tahan swiftly etu la opor te act kurina etu manu ke bachai loa opor te bi bishi khushi janai dishe. Eneka criminal act kura laga etu tu hoishile moikhan la society te etu jaga nai, etu tu hoishile nathakibole eneka koi ase. Eneka illegal activities pra manu laga mon te eneka bhoi ane de, etu juntu tu hoishile ekdam acceptable nohoi aru etu ekdam unbearable ase eneka koi ase. Innocent manu khan ke eneka leaders khan ke eneka GBs khan ke eneka kura tu hoishile etu thik nohoi aru etu kidnappers khan tu hoishile jun manu polai dishe tai ke bi milai na thik pra sajai dibo lage eneka koi ase. Naga Mothers Association pra jeneka moikhan state te maiki manu bacha manu la opor te sexual violence hoi ase, etu cases khan uthi ase, etu condemn kuri ase. Tahan pra condemnation note te koi ase ki September 7 laga rati la hadsa juntu tu hoishile Peren district te Ngalwa village te hoishe. Juntu tu ekta brutal aru ekta violence, ekta rape ekta hoishe ekta maiki la opor te. Juntu laga opor te tahan pra etia koi ase ki etu culprit tu hoishile, etu accused tu hoishile ki way te bi tai ke bail nadibo lage koi ase. Aru accused tu hoishile severest of the severest action lobo lage tai la opor te eneka koi ase. Etu la opor te tahan pra etu child molestation la case, etu hadsa juntu Holy Angel la school te etu headmaster pra September 19 la din te eneka case file kurina report hoishe. Etu la opor te bi etu immediate action karne demand kurishe. Etu hoishile relevant POCSO Act laga under te. Etu laga opor te association pra bi koishe ki schools aru colleges khan te sexual harassment committee banabole ena juntu pra eneka sexual violence la cases khan, harassment la cases khan hoi asile, etu la opor te legal action lobole karne. Etu jeneka eneka cases khan utha time te authorities khan pra etu legal nabanai na, legal action naloi na, tahan nijor pra etu case solve kuri dia. Etu pra etu predators khan tu hoishile aru eneka dusa bacha la opor te dangor eneka kam kurile, eneka bia hadsa kurile, etu aro bishi chances hoi jai koi ase. Tahan tu hoishile buhi nakha hoi jai na koi ase. Etu tu eneka nakuribole karne school authorities khan lote koi ase. Etu laga opor te Naga maiki ekjon Ahmedabad te, Gujarat te, September 25 la ase, jeneka etu Mohsin Galaxy Spa laga malik pra tai nijor laga business partner ekjon pra tai ke eneka bishi bia pra marishe, violence kurishe. Etu laga opor te bi tahan pra condemn kurishe. Etu ekta bishi shocking ase koi ase. Aru etu laga opor te etu manu tu hoishile ki way te bi tai ke thik pra dhuri na sajai dibo lage eneka koi ase. Specially eneka manu khan, kun khan maiki manu, bacha manu la opor te eneka violence kore, etu khan tu hoishile eku excuse nathakibo lage, eku nadibo lage eneka koi ase. Naga Mothers Association pra koi ase ki tahan etu sob te ZMO aru civil societies khan la saath te khara ase koi ase, victims khan ke justice dilabole de, aru eneka act of violence juntu maiki manu bacha manu la opor te hoi ase, etu tahan bi condemn kuri ase eneka koi ase. Naga Students Federation aru Naga Club la majot te NSF building, Naga Club building bhangai dia laga opor te kiman ta misunderstanding thakishe, etu tu hoishile tahan out of court settle kurishe, etu tu hoishile tahan etia clear hoi jaishe. Hoile bi yate court pra tahan laga formality complete kura te, yate Guwahati High Court Kohima bench khan pra koi ase ki tahan NSF khan pra May 27 la din te juntu FIR file kurishile, ki tahan la office building bhangai dishe na, Naga Club building bhangai dishe na, kunba unknown miscreants khan pra etu tu hoishile etia quash kurishe, etu FIR tu etia reject kurishe na koi ase as invalid koina. Tahan pra koa la hisab te case huni aha time te etu both parties la side pra tahan kotha hunishe koi ase. Ena kurina tahan lote materials khan record te thaka, etu hisab te juntu allegation lagaishe, etu tu hoishile etu offence iman tak nohoi na koi ase. Ki allegation thaishile? Etu vandalism la, public property bhangai dia la, criminal trespass kora la eneka lagai thaishe koi ase. Juntu de etia court pra koi ase ki kile koishile etu FIR tu hoishile etia bi court la nazar te tu thaki ase. Etu pra etu case sa piche de etu FIR tu hoishile etia moikhan cancel kuri ase eneka koi dishe. Etia apni khan ke koi dia nishina etu matter tu hoishile already tahan majot te kotha kurina misunderstanding kiman ase etu hoishile etia resolve hoina ase. Etu khobor tu hoishile students khan karne bishi bhal khobor ase, especially apni khan Nagaland Zoological Park juntu Rangapahar te thaki ase, etu apni khan jaina sabo mon jai ase. Etu tu hoishile October 1 para loina October 7 tak Wildlife Week celebration kuri ase. Etu time te kiman ta students khan ase, tahan jodi I card loina jai ase hoile, tahan tu hoishile etu te free entry di ase. Etu bi apni khan ke janai di ase. Nagaland Two Wheeler Taxi Association para inform kuri ase ki Kohima te October 2 la din te tahan la fourth annual picnic celebrate kurna, Foundation Day celebrate kurna, tahan two wheeler scooty tu hoishile Kohima te public karne available na thakibo enika advance te janai di ase. IMD khan para report kora hisab te next few days, October 1 para loina October 3 tak pura North East region te including Nagaland bishi heavy to heavy rainfall jaga jaga te hobo enika koi ase. Aji phujur 3 baji 1 minute nishina te moikhan la neighboring state Assam te Dhubri district te epicenter hoina ekta low intensity earthquake 3.1 magnitude la ahishe. Juntu tu hoishile moikhan pura North East te feel kuribo parishe enika koi ase. Etu earthquake tu hoishile 17 kilometers la depth te ulaishe koi ase. Etu para ulta palta eku bia hua la tu hoile khobor pa nai. Hoile bi enika ekta earthquake aro moikhan la North East region te aji phujur aha laga khobor pa apni khan ke hushiar kuri thakibole karne janai di ase. October 2 la din, Gandhi Jayanti la din, juntu tu hoishile ekta national holiday ase. Juntu din te sob manu chuti manai thake. Etu te, etia moikhan la neighboring state Assam para tu hoishile khobor ahi ase. Tahan la government para announce kuri dishe koi ase ki kiman ta state run schools khan ase, etu tu hoishile bon na thakibo na. Matlab tu hoishile October 2 aha kali la din te tahan International Day of Non-Violence celebrate kurna kiman ta schools ase sob khola thakibo enika koi ase. Etu khobor tu hoishile thaka manu khan ke janai di ase. Matlab tu hoishile apni khan la hat te bi 2000 rupees note tu thaki asile, apni khan tu hoishile bishi rich manu ase, moikhan enika assume kuri ase. Etu tu hoishile apni khan kuribo, etia RBI khan para koi dishe ki October 7 tak tahan deadline rakhi ase na. Matlab tu hoishile 2000 rupees note thaki asile, apni khan etu respective bank branches khan te wapas kuribi na koi ase. Etu deposit kuribi, nohole bi exchange kuribi na koi ase. Nohoishe koile tahan etu wapas loa tahan rukhi jabo na koi ase. Matlab tu hoishile October 7 piche te 2000 rupees dhuri asile, apni khan tu hoishile bishi ulta palta time chelibole ase. Matlab tu hoishile bishi dukh pabole ase. Khali 19 RBI issue offices te hi etu notes tu exchange hobo koi ase. Aru etu bi tahan certain conditions thakibo, RBI government laga regulations thakibo, etu hisab te hi hobo koi ase. Aru etu tu hoishile apni khan jodi jabo naparishile, apni khan India Post la through para bi tahan ke pathabo pare kena koi ase ki apni khan la bank account te deposit kuribi na. Hoile bi etu sob jhamela loa la badli tu, jodi apni khan bishi thaka manu ase, 2000 rupees note etia bi thaki asile, joldi change kuri lobole karne October 7 la age te janai di ase. India la spacecraft ekta Aditya L1 koina, juntu hoishile ISRO khan para launch kurishe, sun ke study kuribole karne. Etu spacecraft tu hoishile etia bishi dur punchi ahishe na koi ase. Moikhan la Earth la influence laga bahar jai ahishe na koi ase. Matlab tu hoishile moikhan la Earth para control kuribo para gravitational pull thaka etu para par hoina ulai ahishe na koi ase. Etu tu hoishile moikhan la Earth para etia 9.2 lakh kilometers dur te ase na koi ase. Matlab tu hoishile sun la osor jai ase enika koi ase. Madhya Pradesh te hoishile tahan la ekta university te maiki manu khan ke etia mens la time te leave dia shuru hoishe na koi ase. Etu tu hoishile tahan tate students khan aro Student Bar Association khan tu hoishile bishi time para etu demand kuri ase koi ase ki maiki manu khan tahan la menstrual leave tu dibo lage koina. Etu tu etia school para finally tahan la etu mani jaise enika koi ase. NASA la Perseverance rover para ekta 2 kilometer high dust devil koina koi ase. Etu Mars planet te capture kurishe na koi ase. Etu dust devil tu hoishile tahan la Jezero koa etu la crater osor te August 30 la din te spot kurishe na koi ase. Etu 200 feet dangor enika wide thaishe koi ase etu dust devil tu hoishile. Aru etu hoishile east direction para west direction te 19 kilometers la per hour speed te jai thaishe na koi ase. Tahan para etu frames per second speed kuri dia te enika etu dust tu hoishile ekdum speed te enika jala apni khan video te screen te sai ase. To enika ekta dust wind juntu tu hoishile Mars planet te dekha la etia bishi viral hui thaka to apni khan ke janai di ase. Aji la last te Bible te Isor para Noah ke etu ki sign dikhai na koise ki tai para earth tu hoishile aro kitia bi destroy na kuribo na jane asile comment section likhi janai dibo pare. Etu tu moikhan aji la khobor te khotom kuri ase. Last tak sai sob ke bishi khushi jai di ase. Moikhan next khobor tu update lo te aro log kuribo.